Peggy 16. Tervist, et oleme täna siin kaadrite keskpaigas. Tulge vaadake lähemalt, tulge. Meil avatud ustes. Vaata, ja seal tuleb Meribel. Lähme, me ei jõua seda leerida. Tule. Jookse, tule. Järgi. Kuidas on kaadri emotsioonid siia maani? Väga head! Väga lõhe! Liiga lõhes! Tal kuks taot! Oot! Küsimus või ole siia! Tulge! Jaa! Näe, lähme siia vaata, teine on kõrgel ja puha! Rääkige kaadri emotsioonidest! Kaader, mega lähe üritus! Nagu loodan, et see kestab 100 aastat veel, nagu super lihtsalt! Jaa, liigume järgmiste juurde, et tule! Ta on ikka seal! Vaatame alla! All on meil väga kultuurne piiksilaud ja ka muud loomad! Kohalikud! Nagu kuulete, muistuma käin. Nagu te ka näete, siin on kohalikud tantsijad. Vaadake lähemalt. Räägid telefonidega. Palun, andke emotsioonid. Kuidas kaader teile meeldib? Vist meeldib. Liigume edasi. Tule. Väga hea. Räägi, kuidas kaader teile meeldib. Väga tore, aitäh. Väga tore, jah. Ja nad proovid ära joosta, aga ei, me püüame nad kinni. Tõne mees, kuidas kaader meeldi? Ta läks ära. Läme teise puhul. Tule! Vaat, ma ütlen, ma ei tea. Vaat, Steve! Tule! Ma taimis väga hea. Me taime Meribeliga, ma olen kiusas! Tule! Kuidas on kaadri esimesed emotsioonid? Väga masendav. Miks on kurb? Räägi. Roger. Tema on siin. Ja Roger on ka siin. Artem. Kohalik kuulsus Artem. Artem, rääkige, kuidas teie elu muutus peale seda, kui te saite välja libulpakstüre? See oli midagi enne kuulmatud. Oli, Anja. Sellest asja ei ole veel juhtunud. Mina ei ole kuulnud sellest asja. Jah. Kuidas teie emotsioonid on? Üleüldse paremini ei saakski. Emotsioonid on kogu aeg laes ja kõik on hästi. Aga kohalikud trikimeisterid teevad veel. Ja tuli väga hea! Väga tuli! Ja rääkige, tulge lähemalt, rääkige, kuidas teile meeldib? Jaa, kaader on väga kõva. Väga äge. Väga kõva. Väga meeldib. Liigume edasi, kohalik fotograaf. Tema ei teinud minuga intervjuud, me ei tee ka temaga. Liigume edasi. Vaat, ma ei tea, lähme üles. Tule. Väsitab ka, tule. Ära kartu. Ootu. Lähme sinna. Tule, lähe. Vaat, ma ei tea. Kohalik, jah. Kuidas on kaadri emotsioonid? Pingeline. Kas film saab valmis? Jah, väga hea. Muud variant ei ole. Väga hea. Et tublid ja vast liigume edasi. Siin on kohalikud istujad, räägime nendega. Kuidas on kaadri esimesed emotsioonid? Väga lõbus! Väga tore kuulda! Et... Saad välja liiga. Mis? Saad välja
Hea küll, rääksid ära. Lähme edasi. Tead, need ei ole väga hea publik. Lähme hea. Tead, see kõndi, mille hea paksu kokku mõtlen. Ära kõnda. Ja. Rääkige, ei, muidugi, tere, jah. Rääkige, Kaadri emotsioone, Kaadri, ei, no muidugi, tere. Kaadri emotsioone. Väga meeldiv. Jumal, nais. Väga meeldiv. Kas te teine aasta ka? Ei olnud. Tere, esimest aastat? Jah. Väga tore. Ja kas film saab valmis? Loomulikult. Väga hea. Seda on väga hea. Liigume. Ja siin on meie kulla kallis Frances. Rääkige, emotsiooni, Frances. Lähme ära, mulle ei meeldi. Ma ei teagi, mida kohe. Väga imelikult ma ütlen. Kus meil oli jäänud? Me pole muri juures käinud. Oleme või? Ei ole, väga hea. Uks kinni. Et tulge palun siis poole. Rääkige, kes on tiimi pealik. Ja, väga hea. Palun rääkige Kaadri esimestest emotsioonidest. Võimas. Ja, kas vastab tõele, et eelmine aasta oli parem? Ei. Väga hea, seda tahtsime kuulda. Ilusat päeva jätku. Ja tulge, vaata, siin on reiga.